Ko, karano mangko tu kayu balipek. Iyo. Iyo, kadang balipek bau. Iyo. Sekian. Iyo. Nah, jadilah tu kampuang. Iyo. Sahinggo untuak kampuang nan kami saru, tujuannyo samo sakali kito nan hadir pado waktu kini, baiak pun Iyo. Di siko bukan tu ambo miring mungkin, ateh silang bapangka, karambia bapokok. Iyo. Oleh karano bulek sagolong, picak salayang, itu niniak mamak, itu nan katik, alek nan datang, nan hadir pado waktu kini. Iyo. Mungkin ko ka dari ambo untuak maantakan sambah, manunjuakkan pangiringan taradok kapado Angku Datuak nan mulia. Iyo. Ba di siko, oleh karano di ateh namo baduo batigo, nan kami kini ko, nan gadang basa batuah, gadang di dalam suku, basa dalam nagari, batuah di alam Minangkabau. Iyo. Ah, siko tampaknyo kini ko. Iyo. Tampaknyo lah baiyo bamuah kami tadi ko, mungkin ka dari ambo tu. Iyo. Jadi, tu kampuang. Di siko basuo jo bak pataran tuo ko, ka dia ka Indo Geri, singgah tamalam di Batipuah, bana pun ambo tagak badiri, tapi di batin ambo ka duduak basuo. Iyo, iyo. Rapeklah basa ampek balai di ateh anjuang katinggian, bukan dek karano ambo cadiak pandai pusako kato nan ka ambo sabah. Iyo. Dan tabilang ka patok, tabilang patok pasambahan, salam jo simpuah panjalani, salam jo doa panggaleh. Mano tu, Bapak? Di siko basuo bak keceknyo urang ko, kok disabuik, kampia namonyo kini ko, kampia siriah. Iyo. Ah, siko basuo jo bak kecek urang ko, puntiang taantak ka ulunyo, di bawah kumpulan tali takalo maso dahulunyo. Iyo. Memang tigo bana ko limbago nan tajadi. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah pinang panantian. Sambah manyambah dalam adat, baso basi dalam nagari, muluik manih talempong kato, gulo manih raso di bibia, di adat banamo sambah racun. Di urang tuo banamo budi baiak. Hanyo tu. Di siko basuo jo manuruik papatah adat, ko layang-layang tabang malayang, tabang nyo 44. Indah. Kampia ko bukan kapalang, baisi siriah jo pinang, barahap jo sado nan ado kini. Artinyo bana, kok siriah salai mintak dicabiak, pinang sabuah mintak digatok, gambia sabuku mintak dipipia, timbakau jo daun nan mintak diisok. Dek sagalo angku niniak mamak, angku imam katik, alek nan datang, nan hadir pado waktu kini. Iyo. Nah, jadi mungkin sagitulah rundingan nan ambo sampaikan, kato nan ambo tajunkan taradok kapado tuan kampuang, tarusnyo kapado tuan nan ado. Akonyo. Oh, sabalun di ateh namo ko, ketua, dek karano berkemungkinan kato ko ndak ka bajawab, indak ka bajawab. Iyo. Tapi di dalam maso jo keadaan ko, betul, apa tu ko? Iyo, baundang urang ko kato ko, ado nan 10 kini ko tapulang limo. Kalimo tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek ko tasumbang lo kato ko. Iyo. Cuman di dalam nan raso tu, supayo dapek di ateh namo ko, malah tasabuik di ateh namo pihak siriah, di ateh namo kini. Ko nak baulang kato itu pado Allah. Iyo. Ya. Baba itu lah. Iyo. Jadi, dek karano umpamo lah pihak di ateh namo siriah, ko di ateh namo pasambahan, di ateh namo sagalo, di ateh namo mak niniak, karano duduak ini kan yalah tu. Iyo. Cuman dek karano aku kini, muko layang tanyo batu, kalau den kato tuo, sumbayang jagiah bawakatu, makan jagiah bakutiko. Iyo, betul. Au pun ko kini di ateh namo umpamo dari ko Datuak nan datang ko. Ko detong di ateh namo nan ko ni, si tuniak tu ka samak, di samak tu ka toko, niniak tu ka mak, mak. Alam tu tadi. Nan kuriak cindi merah sayo, baiak budi indah baso. Baiak baso karano kok indah budi, karano siak indah kato pasambahan. Iyo. Jadi di ateh namo aku kini ko indah bakato kan iyo lah pasambahan tu. Kini ko tantang pihak polisi dia. Jadi supayo dapek siriah ko kini, lo kato di ateh namo tadi, siriah ko dicabiak pinang jo tok. Sadah dipalik, santo dijujuik, lalu makan sama-sama keluarga lah tu ko. Iyo. Jadi di ateh namo nan ko, mananti untuak sabanta, ba ambo luruskan. Iyo. Ba tu. Iyo. Itu, Pak. pemuda. Pemuda, ko lah kadangan, ko lah kalampoan, dek karano mangingin wakatu kito, eh. Kito pulang aja kapado mamak. Yo. Oh, gitu. Yo. Jadi, namo nan aku kini, sapanjang pasabaran nan namo aku kini, dek karano lah tasabuik, kecek namo siriah ko, ko ampek tigo pakaro, dan duo pakaro, partamo masalah makan, kaduo masalah dunia, kan. Dalam nan aku ko, sabalun ko pintak bagian kandak palakuan, kecek namo nan aku kini, kami liek siriah ko dulu. Artinyo, beko ko mah ndak baik, ko di ateh namo ko daya bana umbak sungai, ya. Iyo. Pasia putiah tu. Jadi, di ateh namo nan ko, ko, lah iyo tasabuik di ateh namo tu, ko kini ko, ko, iyo kami liek bana pasia dulu, ah. Sekian. Iyo lah. Silakan. Ayo, itu lah. Iyo. Nah, silakan, Mak. Nah, tapi Mamak, Mamak buka. Kalau mudo urang bukan, kalau mudo urang bukan, urang. Isinyo kok beda. Awak je kambing. Kalau pulau mudo, ko ndak biar mangisi ado, sababnyo ado pantang, ado urang Tanjuang Pulau Mudo, siko. Iyo, iyo. Ko namonyo lah, lah, ni ko. Kami tak sabar gitu, telepon ke tiap. Iyo, iyo, kan. Iyo. Ah, kalau awak indak, awak apak urang, awak tahu. Awak apak, awak preso. Nah, tunggu. Nyo, nyo lah kecek kau, kek. Oke, kalau kecek, kek tu indak. Awak ko paduan tu, tu, kek, kek, tu, tu, balalawan, kek, tu, tu, tu. Iyo, awak. Iyo. Partamo, masak diundian, yang kaduo, masak diundian. Iko salah satu ka batampuah, tampuah gini, itu masak diundian. Di dalam, ko, yo, tu, bang, sila masih kecil-kecil ni, bagi bantuak ni. Siriah umpamo dia tak labi, kena letak yang sama. Oh, tapi siriah pulang kena punyo. Iyo. Ado tak? Iyo. Bukan alat. Padahal nak polisi bukan kan tinggi lah, kan tinggi. Tidak aja. Mantang merah itu. Kicu lah babalik. Oh, iyo. Iyo. Siko dek oleh karano kandak lah buliah, pintak lah balaku, tantu dek kami selaku bapak atau alek nan datang atau jo mamak nan hadir pado waktu kini, nampaknyo kandak kami lah buliah, pintak lah balaku. Tantang siriah kami tadi tu, basuo ka undangan komodo tadi tu, masaknyo tigo parkaro. Yo. Partamo masak digagang, kaduo masak dikunyah, yo, katigo masak jo mupakat. Nampaknyo kini ko lah masak jo mupakat, angku-angku kami nan ado. Insya Allah kami batarimo kasih di tantang itu. Cuman di siko ado saketek lai ko. Yo. Di siko dek karano kandak lah buliah, pintak lah balaku, tantu kami ibarat malangkah ko, nak malangkah pulo kami ka Iyo. Jadi di siko, andai kato lah buliah atau lah diizinkan dek mamak kami nan ado di siko, tantu dek kami ka balangkahkan tu langkah nan kami. Jadi harapan kami kapado angku-angku kami, karena bagian sajo rila jo maaf nan ka kami sampaikan. Tapi sabaliaknyo pado itu, kok dema-dema ka tabiknyo ibarat padi, kok dema ka tumbuahnyo ibarat bijo, itu mananti dulu tu, tu siko, nak kami tarik tu kato yang pakat dulu. Yo, insya Allah. Jadilah untuk kampuang. Iyo. Karano tahap nan partamo alah tuntas namonyo, lah salasai namonyo, mungkin ko di panyampaian tadi tahap nan kaduo. Iyo. Mungkin karano manimang wakatu ko, iyo, mungkin lansuang sajo lah tu. Oh, mamak kawin ni, istilahnyo, iyo, kan. Jadi, kiro-kiro lah bisa lah gitu. Secara pendek tu. Kalau di awak raso tu, dek karano kini ko tantang Pulau Siriah kan lah juo kan. Ya. Cuma kini ko, kalau dapek dek namo dunsanak kami nan datang, manembak ko tibo di silang. Tembakan je lah tibo di silang lah. Jadi, itu kan, Pong. Yo. Di siko bukan Tuan Bomereh malinteh di ateh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek oleh karano lah bulek pulo sagolong, picak salayang. Yo. Di antaronyo, mamak nan mawalikan, jo pun pokok pangkalan nan ado pado waktu kini. Nampaknyo, mungkin ka diri ambo untuak manyampaikan rundiangan kapado tuan kampuang. Tantu di siko, dek oleh karano rundiangan ka dikatangahkan, kato ka ditarjamahkan, kami indak lupo kami sacaro manuruik adat nan biaso. Baa manuruik adat nan biaso ko, kalau manuruik saandak, saandainyo baangkekkan tangan, basusunkan jari nan 10, baunjangkan lutuik nan duo, dan batakuakan kapalo nan satu. Insya Allah, di tantang itu, ka baambak gadang, ka baanjuang tinggi, ka balatak sajo pado tampatnyo. Mungkin rila jo maaf tu kami mintak kapado tuan kampuang, tarusnyo kapado pemuda ataupun bapak-bapak kami nan ado di siko. Yo. Di siko bakeceknyo urang ko indak bacari nan barasal jo nan bapuun, mungkin puun jo pokok mungkin katonyo. Yo. Alah nan manjadi puun jo pokok kini ko. Nan basangkuik anak dek kami, kamanakan dek angku kami nan ado pado. Yo. Anak kami ko nan banamo Sumersi. Tantu di siko basuo bak undangan tuo, ko tingginyo karano diweweh, gadangnyo karano dibuku. Nah, siko basuo manuruik papatah adat ko, diendang-endang dikesuik, kini balasah duo tigo. Dipandang, dipandang, dipatuik, kironyo lah koloknyo ko nan anak kami ko duduak di suami. Tantu di siko kok pandang jauah balayangkan, pandang ampia batukiakkan, mangko tatukiaklah pandang kapado anak kamanakan Angku Datuak Rantai Lilin. Tantu di siko baik-baik anu, Angku, apo? Nampaknyo di siko nan kami kini ko, kadatangan kami basamo-samo kini ko, nak manduduakkan jurek, nak manyandakan di batang. Artinyo bana anak kami kini ko pado saat ini, kalau lah sasuai jo mamak kami di siko, akan ka kito patalikan. Artinyo bana kito patunangankannyo pado kini ko. Tantu di siko, karano biaso manuruik urang tuo ko, oleh karano balai lubuak lain ikan, ko lain padang lain ilalang. Tantu di siko kok ado nan barupo batando barupo, insya Allah beko ka kito laksanakan pado saat sabanta lai. Kito saksikan basamo-samo, si Melsi dengan anak kamanakan kami di siko nan banamo si Adi. Jadi di siko itulah nan dapek kami sampaikan baru kapado ketua kampuang. Nampaknyo dek kami kini tu, kok ado singkek nan ka mauleh, kaciak nan ka marubiang, lupo nan ka manganakan, harus istirahat jo dulu tu sakutiko nan ka mauleh. Sampai. Ini dek namo naya kini ko. Tadi kalau jago, dan muka kato ko, kata musuh ko, dan muka pasambahan. Iyolah. Ko dahulu bana kuto, ko kini malam merah, dahulu muka kato, ko dek namo siap ko sambal, sampai pamako gabak mandidan, lamak muluik mato, lah dek namo urang kini ko. Salah tu. Iyolah. Cuman dek namo naya ko kini lah sabuik lo umpamo, dek tano umpamo sambah manyambah. Iyo andai tasusun dari duo pinjam kadutuk nan duo takuang kalung satu tangkek tangan, tabaco buah pasambahan. Salah tu. Iyolah. Di sinan undian ka dilalu manantung kato mangkonyo nak elok. Baruponyo ko kini ko tatampiak sambah manyambah ringan tangan kito namo ko kini. Dek karano lah sabuik. Dek karano di kami lah siko ko lah basabuik atau lah babaco, lah samo jo buah di kami. Cuma dek namo naya ko kini, yo, kito sarahan sudah kapado urang tahu, cuma hak kito bawa. Iyo. Nan ciek lai, dek karano dek namo naya ko kini, ampo mangko ko tujuah mukasuik dek namo sanak kito ka kami ko datang. Kan lah tu. Iyolah. Ado tujuah mukasuik. Ampo mangko tujuah mukasuik dek namo naya ko kini. Ndak ubah ai doh, kalau dikaji awak saketek dengan sanak parampuan, kami sanak laki-laki. Iyolah. Rupo dek namo di sinan ko kini, yang parusi. Kok gadang kini ko, ko umpamo dek lah banjuang ai. Kok tiriah kini ko, ko nyo dek lah balambuak. Rupo dek namo ko, ko ibarat kacang ditanam di ateh bumi. Diketek manaba manyambo, lah gadang dari junjuangan. Rupo kami ka daerah kampuang Pariang ko kini. Ade Saputra. Ade Saputra. Iyo. Anak dek ayah, kamanakan dek namo mamak, atau cucu dek namo, kan lah cucu. Iyo. Di dek namo ko, kok dapek mintak dek pinto. Kalau ndak buliah, kalau ndak balaku. Kan lah cucu. Andai tando satu, tando baluak, tando duo, tando butang, kan lah cucu. Iyo. Kito buek lah dek namo ko kini timbang tando. Iyo. Di dek namo timbang tando ko kini, oh, dek namo naya ko, bawa suai warna. Iyo. Kan? Bali, Bang. Jadi, dek karano kito ko kini lah satuju, antaro umpamo nan di Maninjau jo dek namo nan Kampuang Padiang ko, lah satuju jo tu, ah. Ya. Iyolah. Dah sampai. Lah. Nampaknyo kini dek karano cinta. Iyo. Tantu bagus-bagus jo baundang tu, tapi bakadaan hati-hati dek. Iyo. Tantu di situ, nah, dilaksanakan pada hari. Tantu, untuk nama-nama itu, anu, manjawek beko, itu kami serahkan lah beko. Nah, kami mungkin dari mamak tu, nah. Dek karano lado kini ko, antaro umpamo kito ka timbang tando uliak timbang, tando satu, tando baduo, tando baduo, tando tigo, tigo, tando bautang, kan. Kini lah kito patunga dek namo urang kini, dek namo dunsanak kito ko, iko kan dak basuo matoari balanggang ka mano. Iyo. Kalau sakironyo ko untuak dek namo nan dicakei, iko lah. Sungkian dia. Agak lah, Dok. Asik. Tidak apa lah laki-laki mau menjawab ni. Tidak, maksudnya dari yang laki-laki. Sanganam ya. Taruhnya lah, ya. Ya, setengah. Setengah enam. Alah, setengah enam capeknyo dah. Pado ari ko kini, ari Minggu, tanggal 4. Tanggal 5 lah. Tanggal 5. Bulan 6. Bulan 6. Jam setengah 6. Jam setengah 6. Kito batunangan dek namo sanak kamanakan kito. Ade Saputra dengan Mercy. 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 Nah, Mercy. Jadi, dek karano kito ko basasi ataupun bagalanggang mato nan banyak, basuluah matoari. Di atapah di ateh namo kito nan basamo. Kan, atau tu. Jadi, dek karano umpamo ko, bakemungkinan kalau Datuak bacito, dek karano namo kini, tantu Datuak mambuek ayam lapeh sabananyo. Jadi, nan kami ko samo-samo nyo jo Datuak. Ayam lapeh lo nan ka, umpamo nan ka kami tokok, ayam lapeh lo kini ko, ko nan ka Datuak, nan ka Datuak cegah lah tu. Jadi, lah kito pabuek di ateh namo nan ayah ko kini, tando satu, tando bautang, tando duo, tando babaluak. Tando babaluak. Kan itu agak. Lah. Kiro nikah mamak samo mamak. Ah, kiro nikah mamak samo mamak namo ajo mah. Cuman, nan kito nikah je lah dulu. Jadi, di ateh namo nan ayah kini ko tu, ah. Ko malang jo malai deh. Ah, tu. Kok nyampang beko kini ko, ko urang ko dagok, walaupun nan padusi, walaupun di ateh namo kito nan laki-laki lah. Umpamo e. Kok nampak kini ko, umpamo e, kok balasau di ateh namo ko tu, ah. Ko yo batingadah bagai. Ambo mah tu. Kok nyampang kok bacewek, nan padusi bacewek, tu laki dia cari dulu kan tu. Ayo kito kinadah bana dulu. Kito pareso bana. Iyo atau indak. Kan? Nan ciek lai. Kalau sakironyo di ateh namo nan aku kini, dek karano jik ko, ko kan di tangan lah. Kok malang, di ateh namo kito ko antaro kito baliak batimba. Karano alah, karano ulah. Kok karano ulah, ayo kito baduo. Yo, baduo kito baliak tu kini. Kalau sakironyo karano Allah, mako kito ko kini liek maliek, walaupun di sinan, walaupun nan di siko, nan tu, ah. Di kito ko, kok tando mando, ko pun. Yo, tantu kito pulang. Yo. Atau, ah. Nah. Nah. Yo, kok ado tambah lah tu, ah. Artinyo, mungkin ndak ka batitih bana doh kito, elok, elok. Bahasonyo tadi tu, artinyo awak lah sapijak satapakan, lah saujuak sabarikan. Insya Allah, lai ka ambo tarimo artinyo. Iyo. Apapun bantuaknyo, insya Allah awak jalani. Masalah kamanakan kito batamu kito baliak. Iyo, berarti umpamo sasamo kito manjago, Ah, iyo. kalau kito baliak-baliak. Walaupun nan padusi, walaupun nan laki-laki. Timbul baliak. Iyo. Ah, itu, ah. Nyo pulang ka bako jo yang laki-laki, kan? Iyo. Kini aku laki ayah, ya. Iyo. Oh, lah duo kali anak awak duo ni. Iyo. Kan yang penting, ayah. Iyo. Mana kau, Mak, ya? ya. Ado pulo. Eh, kau nan tuo di sampiang dia, angiang-angiangnyo. Bil.